Maray na aga mga kanatong natiks. Ako po si Bon. Ini man po si Christina. As in kami po nagbabalik para sa pang-12 episode kan sa Muyang Podcast. Iyo po ni ang pag-uulayan tungkol sa paggurup-hurup sa Semana Santa. Ini po siguro sarong paagi naman na garupa sa salamat as in pagtaong galang sa nakaaging Semana Santa. So, Semana Santa, pag-ulayan asin makisumara Semana Santa sa Kabikulan. Saro sa mga naiisip kong pinakamaugma, asin pinaka-solemnidad na masasabi tang Maugma? Ayun, maugma sa pagmati. Oo. Maugma sa pagmati kapag nahili mo ito bagang pagkabuhay na. Pero, na-advance ko kaya todos. Pero, ang pinaka-daig ko man talaga malilingawan, itong nagtatao siya ng goosebump. Pag itong garo kinikilabutan ka. Ayun, lalo na itong nahihiling ko sa Kalabanga. Oo. Anong igwa sa Kalabanga? Ito bagang, garo passion ni Jesus. Garo kwento kung paano siya nagsakit, na muling nabuhay. Ayun. So ang mga gibo-gibo o pagkamahalan. Saro dyan iyo ang maiisipan mo na maharani na ang kamahalan. Iyo ang Domingo de Ramos. Oo. Iyan ang hudyat kung pagpuon kang Semana Santa. So ano sa Indogad to? Ito mga paspas bagay itong oliba. Actually day ko nga aram kung ano talagang oliba. Kasi baka ang oliba is ginagamit lang siguro sa Middle East. Oh. Kasi sa tuya, day man masabing oliba ang nyog. Ito bagang dahon ng nyog o itong palaspas bagang matatarong baga. Iyon na kulay green. Oo, baka man tong oliba. Ang oliba siguro itong nakukuha sa kadtong panahon sa Jerusalem or maskingon yan. Tas ang itong nagikanan ko, yan sinasabi mo may panas-panas na yan itong ko. matarong. Na tas lalaganan na lang ning garo ribbon. Tas ang iba ito bagang pigigibo baga sa ibos. Itong garo itong ugbos kang kang nyog. Oo. Pero mahihiling mo very creative ang mga Bicolano. Kasi kadakla na nahihiling ko ka to. Lalo na itong kapot-kapot kang padi na garo palaspas ba apo duman? Nalingaw ko si anong apo duman. Sungkod. Garo sungkod pero made of duman sa gigibo pag ibos. Oo. Mailing mo kung anong klaseng mga garo siya bouquet. Oo. Pero magayon siya tas mahain dyan si mga Air Angel na itong may mga kaputing burak, nagkakanta ng Osana, garopig, sasabat nila si Paddy, tapos may bendisyon, kang mga oliba. Ang iba nga diba ken, itong minsan ang Paddy nakasakay sa kabayo, or minsan nakasakay sa, di ko aram kung donkey ba to, or Actually, donkey to. Pero sa Pilipinas, kaya siyempre maiman kitang donkey. So, ang ginigibo dyan is nagsasakay si Paddy sa kabayo. Iyon. Diba? Kaibahan ang mga disciples na. Tapos siyempre, diba, sa Satuya sa Bicol, bagan dyan itong inapod na 12 disipulos. Iyon. Ito bagang mga tinalaga kang simbahan. Yan. O kang parokya para maging 12 disipulos. Exactly. Oo. Tapos saro palaan. Itong yung pagkatapos kang Domingo de Ramos baga na pagbasbas, tigsasararay tayan yung mga kasi very siya, symbolic yan na maray. Oo. Tapos syempre benditadong maray, tapos pagkatas kay Ken itong inaapod na Ash Wednesday baga. Iyan ang ginagamit, pigsusulo to mga nabinditahan, kumaga all year round talaga siya Oo. Kasi si mga luma nindo gigibon siya Ash Wednesday. Tapos yan si Bago para sa naman sa sunod na taon. Ito yan ginigibo, ito yung sinusulo bago pag abot kang pagkabuhay. Ayun. Itong Sabado de Gloria, itong pagsabat sa pagkabuhay, may sinusulo ba yan? Oo. Ito yung mga tigsusurulo, itong mga nakaaging taon. So, inang ginigibo ninda, garo iniipon ninda para sa Ash Wednesday. Ayan. So, yan. May gukatang Domingo de Ramos, panduwa yung pabasa. Oo. Yun na poon yan sabi ninda Thursday ends on sa mga Friday, mga arukyan. Nagpupuro una sinda magpabasa. Oo. Naka-experience siya ka na ning pabasa. Actually sa Samuya, sa Kalabanga kadto,
ang uncle ko kato, saka ang antihon ko, si Auntie Bibi, saka si Dico, nagpapabasa. Ang ginigibo kaya ni Dico is pagsabat ning Biyernes Santo. Iyo. So, Holy Thursday or Monday Thursday, ang ginigibo kayan, garo mga alas 3 ning hapon, nagpupuon hanggang kinaagahan kang Biyernes Santo. Oh. So, ang pabasa, consist of ano yan? Kasi ako personally, di pa ako nakadangog ning pabasa. As in, di pa ako naka-encounter itong mag-attend sa pabasa. Oo. Actually, yung pabasa, yan, garo siya Biblia, pero actually bako siyang Biblia. Kumbaga, itong garong mga, anong apo dyan? Itong basta istorya niya ni Ama. Ni Ama, oo, ni Jesus Christ. Yan si group, si station baga? Station of... Iyo, station, pero detalyado. Oh, tapos talagang bikol na hararom ang gamit, di ba? Iyo. Yan ang sabi duman sa mga nadangog ko. O yun. So, pabasa, di ba, sa mga orgulyo kang mga Bicolano, ang pagiging relihiyoso. Kumbaga, talagang dukot kita sa debosyon ta. Sabi nga, di ba, kita ang naging pilgrim capital kang Pilipinas. Ayun. Kasi dahil na rin kay Nuestra Señora de Peña Francia. So siguro ito na rin ang naging sarong simbolo kang pagiging sarong relihiyoso kan sarong Bicolano. So ngunyan, pag-abot naman sa pag-abot sa Semana Santa, kadakol aktibidad, kadakol mga practices or tradisyon ang ginigibo kang mga Bicolano pagkakada Semana Santa. Tapos aram mo ba na ang Semana Santa garo influensya da apalain kang mga Spaniards? Iyo. Kasi ang Spaniards iyo nagdarakang Katolisismo. Iyo. Ayun. Tapos isa pangtuluta igwaman kitang inaapo na prosesyon. Oo. So anong igwa sa prosesyon? Di ba duwa yan procession pag Holy Wednesday saka Good Friday. Oo, Good Friday. I think sa Holy Wednesday, ang ginigibo diyan itong pagprosesyon, garo di ko lang aram kasi may mga santo diyan eh. Dahil sa dakol na ning mga tao or dakol na ning tao na garo di ko aram kung nag-sponsor or ning mga santo, nagpapagibo ning santo para mas maging mabuhay si garo si Passion of Christ. Yan, diba? Tama ka diyan. O, tas ang naka-experience ka na katong mga igwa ka mong mga garo si santo itong sa harong-harong igwa mga designated na santo igwa man kamo kayan. Mayo. Oh. Anong klase yan? Dahil kasi di ba gapos na di ba pa nagpo-prosesyon iba-ibang mga santo igwa kang San Jose, si Dolores, itong mamlain-lain. Pero sa kada harong or familia, igwasindang garo santo. Halimbawa, kay Mrs. Reyes, yaon nga naman ang mga Dolorosa. Kay Mr. Santos, yaon na dyan. Aro kayan sa Indo? Ano sa Indo? Sa simbahan mismo? Sa mga Kalabanga Sinbaaw, yan, garo, siyempre, halimbawa, si Katain Indong Harong, halimbawa, igwasindang santo na po prosesyon. Siyempre, garo as kataid na harong, garo dumang ka naman maiba. Pero it's up to you kung sisi ang pipilion or susunodun mong ang santo. Kami kanto, since kasi kami San Juan eh. 'Di ba? Si San Juan, garo iyan si pinaka-inuta na na I think one of the Pangtulo. Pangtulo ba yan? Oo, yun. So itong tiglalag na santo duman. So itong tigsusunod mi. Oo, tapos katong si mga kapinsanan ko sa San Vicente de Ferrer sa Calabanga, may sinusunod man sindang santo na di ko tanda. I think si Maria Salome. Si Maria Salome itong may kapot na samhod ay itong sigid Iyo. Oh, ito ang tigsusunod niya. Tapos kang nasa bao na kami, ang sinusunod mi kadto is si praying of Jesus, itong pag-pray ni Jesus sa Mount of Gethsemane. Oh. Kasi ito ang duman, ito si santo na tigpo-prosesyon or tig-iba sa prosesyon katong friend ni Mami. Oo. Ayan man sa kagliliog argo yan. May designated na mga familia. Ini nga ara mo na kung kisa ini. Basta itong mga may relinyahan dyan. Tapos igwa pa sinda may pakakan. Pakatapos kang prosesyon. Sa kadtong panahon baga kaya ang ginigibo kayo itong bagang
si Caro, itong Caro kang inulid. Garo andas, garo halimbawa arken andas. Iyo. Tapos igwening generator sa likod na nakapadjak, di ba? Oo. Tapos ngunyan, iba na. Ang ginigibo ngunyan is nasa santo na mismo sa irarom. nasa irarom na mismo. Kaya garo dakulaon si pinagkaibang ngunyan. Kasi dati kato matula ka ning ning katong santo. Di ba okay mabutong ka katong santo ta may lubid yan. Iyo. Sa mo yan, iba talaga yaon sa abaga mo. Iyo? As in talagang bubuligan nindo. Oh. Talagang halipot mga siguro ang nililibutan sa Indokan Santo. Ayo, medyo halipot man. Sa muya kay halabao, naning mo itong bilog na Kalabanga, itong sentro kang Kalabanga, ikuton mo yan hanggang hinulid tapos mabalik ka na naman. Talaga igwa ning gulong ang Iyo. Kaya harahalawig man. Saka minsan igwa pa igwa ngayang bulig ngay ka mga babae. Bulig ngay kang mga lalaki. Igwa kayo sa Indo. Tapos igwang set garo kamo na mo nangunyan pagkabangaan na kang prosesyon iba na naman. Maribay naman. Iyo. Saka garo magayon niya garo feeling nila pribilehiyo yan sa inda garo nagtatao sa inda ning kusog. Garo ang pagtubod ninda garo kapag garitong istorya baga sa Bible na madutaan mo lang ang gubing ni Jesus ika mauumayan. Yeah. So garo iyo mo lang yan sinaging sa tuya na kapag inalsa mo ang andas garo kung ano man ang sa imong kahilangan garo mauumayan. Iyo, garo devotion mo na talaga siya. Iyo, garo panata siya. Panata, ayan. So yun, so prosesyon, ang sunod igo katang sinakulo sa kapinitensya. Oo. I think ito na sinasabi mong sa Kalabanga, yun yung inapod na sinakulo. Itong Passion of Christ. Kung iisipon mo, Bon, ay ito bagang nahala mo itong mga taong nagpipinitensya? Na hindi mo itong, garo, sa iling mo, garo, marahay-rahay man dayo yung ginigibo rin. Tapos sila, itong mga tao bagang nagpapapako din. I think siguro... Pero sa diri mo lang na yung baga na komento ba? Sa pananaw mo? Ako siguro sa pagtubod ko, depende kasi sa tao. Pero kasi may iba-ibang may iba-ibang perception. May iba-ibang perception. Halimbawa ako, kung gigibuhon ko to kasi kung ito ang pagtubod ka na ako mauumayan na ako mawawala si kasalan ko, gigibuhon ko. 'Di ba? Pero kung sa ibang tao, iba man, di makikita magiginimbo ka yan. Iyo. Pero ang iba kasi is ginigibo ang pagkaaram ko is garo nagiging negosyo or whatsoever. Sana daiman. Kasi ang iba, garo binabayadan sila. Pero ang iba man talaga is panata. Iyan. Panata. Kasi imagine mo, lulugadan mo sa diri mo, mapinitensya ka. Siguro sarong bagay yan yung pagpapanata. Pero daing gayong maray, kasi siguro, may ibang bagay man na pwede kang magpanata na di mo kukulugan ang sa diri mo. Iyo. Kasi sabi nga ni Jesus, padangaton mo ang ang sa imong kapwa kapwa mo, ang lawas mo mismo. Kasi sabi nga, di ba? Kawangis mo, di ba? Oo. Ang pagkaaram ko katong nasa high school ako, perming tinutuklo sa muya na ang hawak ta iyo ang templo ni Jesus. Kung ano ang hawak ta, ito kung sa inabubuhay si Jesus Christ. Kaya kung papangatamanan mo, di ba? Mas maray kasi yan ang inaano mo yun yan ang ino-offer mo kay Lord di ba? Kung di ka man taon ni Lord ning maray na na hawak, paano ka makaserve sa iya? Iyo. Oo. Tasaro pa, sana naman ang mga tao maging broad ang kaisipan. Itong kung dai man na inline or dai man nasisiring sa imong kaisipan or sa imong pagtubod kung anong nahihiling mo sa ibang tao, dai ka na lang magkomentong arog sabihin mo pa, arog man lang kani ngayon, arog ngayon kani. Dai. Ang panahon ning Semana Santa or ang Holy Week. Saro yan ning pinakadakulang presensya ni Jesus. Sabi mo nga ni kadto, di ba? May nasabi ka sa kuya na sana bako lang Semana Santa ang pagpahilingkan sa imong debosyon. Sana ang pagiging banal. Ayo, sana aral daw siya or kumbaga dai kita malingaw na si Jesus or si Amang Diyos pirming yaon sa satuya. So no matter what. So ining Semana Santa, iyo pa ini sinagpapa kumbaga sa yung pa rin nagpapaaladab-adab kan sa tuyang pagkamuot sa iya. Ayun. Ang sunod tayo ang bisita iglesia. Yan. Sarap pa yung bisita iglesia. Itong maduman ka sa manlain-lain na simbahan. Di ba? Itong kaibahan ng grupo, kaibahan mga magbabarkada nindo, dudumanan nindo ang simbahan. I think for me, it's really good. Kasi, I think that's one thing na, garo for me, man lang siya. Garo, Station of the Cross,
pero through church. Churches, yeah. Through churches. Kasi inot sa gabos, ang pagbibisita iglesia, di ba, is madumang ka, mapangaji ka. Ayo. And then every parokya, every simbahan na dudumunan mo, iba ang santo. Ayo. Sa kasaro pa, Bikulan dya, iyo ang may saro sa may pinakadakol na mga simbahan. Iyo. Pero inilang makulog sa sa buot. Dahil man makulog sa buot. Nakakamundo actually. Kasi na-introduce yan sa muya, sa Kagliliog. Very late na. Pero presente na lang. Ang bisita iglesia. Iyo. Di siya masyado katong... Actually, di man yan uso sa muya katong. Garong mo niya na lang yung bisita iglesia. Iyo. Kasi katong panahon, di ba, masakit man. May man mga sasakyan kadto. May man mga motor. Sa bagay. Ngunyan, di ba, may mga van na, may mga Iyon si mga, dahil man sa abo ko ng pag-ulayan. Pero, siguro, I think may other way para mas maging solemnidad ang pagiging makajos during Semana Santa. Kasi kung tutuuson, sa Semana Santa, yaw na nga dyan si pag-aayuno. Iyo. Sila kapag kakaning karne. Iyo. Di ba? Dapat kaipuhan mo magpangaji, dapat kaipuhan mo, sabi nga, di ba, itong repent, believe in the gospel, pag Ash Wednesday, na tigpapahid sa imo. So, paglaog pa lang kang Semana Santa, paglaog pa lang kang Advent season, dapat nagpupuo na dyan si pagiging ano po dyan, itong sinasabing pag-ayuno. Saka pagiging pagbabalik sa Diyos. Kasi it's a reminder, di ba? Nakitahali sa abo, mabalik kita sa abo. Amen. Bawang iyo. Oo. Saka ito sa bisita iglesia, duman nahihiras sa tuya ang yaman kang sarong parokya. Iyo. Ayun. Tapos may hiling mo din ang masarin-saring simbahan na may kakaya ng magtao sa imo ning Espiritu Santo. Garo itong na-experience mo na yun, itong panagdalaog ka sa sarong simbahan, may iman lain-lain kang pagmati. Oo. Garo, halimbawa, so paglaog ko duman sa sa Calabanga, one time, garo feeling ko itong garo lumaon. Oo. Pero lumaon siya na iba. Tapos pag naglaog ka man sa katedral, birida kulaon, garo may, garo arog ka yan. Basta iba-ibang senaryo, iba-ibang church, iba-ibang pagmati ang mamamati mo. Try lang nindo. Try nindo. Actually, speaking of Calabanga, ang Kipayo is one of the oldest church ng Pilipinas. Yeah. Ang Immaculate Conception Church. Diyan sa Kipayo, Calabanga. Tapos, pa nagdumang ka sa Calabanga, may hiling mo dyan. Kasi ako nagsakristan ako sa Calabanga for a long time. Mahiling mo sa gilid kang simbahan kang Calabanga. Igo dyan Igo dyan yung garo nitso. Nitso ba yun? Itong garo mga kang gadan. May mga pangaran dyan. Yung makatakot. Di man actually makatakot. Tapos duman sa gilid garo may lumot. Tapos may mga itong garo forest na sadit. Duman sa may gilid. Day ko na. Digdi sa may Saka dyan, ang mga santo dyan sa Calabanga, mga luma. Saka, igwa ko dyan, itong nag-agi kami kato sa kampanaryo, as in talagang very luma. Garo, day ko aram kung anong apo dyan, adobe good ang ginagamit. Itong adobe ning pagbilog kang simbahan. Oo, kasi luma talaga siya. As in, diba? So, ibang talaga ang pagmati pag yaon duman. Saka actually, garo siguro nasa tao naman lang yan. Ayun. So yan, sunod igwa ang Holy Wednesday, iyo ang pagkumpisal. Ginigibo mo yan? Di ba kasi, di ba may misa yan, ang halos, ang pinaka busy or pinaka talagang ang grabe ang aktibidades in mga mahihiling mo sa simbahan mismo. O yan, saro sa mga halimbawa or meaning, pinaka-depenasyon kang Semana Santa, iyo ang pagbalik loob. So, pagsabi kan sa imong mga kasalan, sa bilang Katoliko, saro yan sa mga, sa tuyang dapat gibuhon, ang pagkumpisal. Saka sasabihin ko lang sa inyo, sa mga nagdadawag sa satuya, ang pagkumpisal, actually, igwasindang schedule, ako kato dati, pero may ako nagkukumpisal every first Wednesday of the month. Kasi ito po yung binibinditahan si sa Pia. Ano ang Pia? Itong sacred host.
Oh, Itong binibindisyonan niyan every first Wednesday. So ngunyan, before that, may I think novena. And then, before novena, may igwang pwede kang magkumpisal. So, yun ang sa mga bagay. Kan sa Kristan ako, ang mga ginigibo mi dyan, di ba, may pakumpisal, pagrumdom kang huring pamanggi. Yan. Kagurangnan. Pag Monday, Thursday. Ayun. Tapos, igwa rin ita ning pag-ako ning krisma, asin banal na ulyo sa parokya. Ito yun na tong pagbendisyon kang oil. Oh. Pag tong tiglalagdig sa... Di ba ang olyo is sagadan? Pag olyo. Kasi itong... Pero, ang samuya kaya ang nahihiling ko kain kito. Di ba may dakula ang duman na na kandila? Oh. Na liwanag ni Kristo. Oh. Salamat sa itong mga araw yan. Tapos, itong krisem or oil, yun yan si itong tiglalaag duman na pag-cross. Garo nagtataon ning bagong pagbendisyon sa olyo or itong lanang tiglalag sa pag-olyo. Oh. Nari mo itong sa Google pagang sa date. Iyo pala niyan. Iyo kasi aram ko, ang pag nag-uolyo ka, di ba nagduduman ang lay minister? Kung baka ang lay minister, I think si Paddy. Garitong di ko aram. Dahil pa ako nakiling ng pag-ulyo. Pero baka siguro yan ang ginigibo. Ang pag-ulyo, garuman lang yun si pagkumpisal ka itong magagadano na. Or, di man siya actually magagadano na. Ang iba kasi kaya nauulian pa eh. Garo pag-ako mo kay Jesus. Garo itong pagtanggap mo sa iya. Bako lang kay Jesus. Na itong hawak mo mismo na nag-give up na or itong nagsasabi kang handa na ako, Panginoon. Ika na pang bahala. Garo mo na. O-offer mo na. Yan, pig-o-offer mo na kay Lord ang sa imong lawas, ang sa imong pang-espiritu, ang sa imong gabos, ang pagkatao mo. Yan ang sinasabing pag-ulyo. Tapos yun na pa itong paghanaw kan bitis kan mga apostoles. Yun during yan sa pagsisinakolo. Oo. Diba? Sa Thursday yan. Thursday. Oo. So, yan, 'di ba iba-ibang klaseng paghanaw eh. Igwa kitang para sa mga aki, igwa kitang para sa mga jóvenes. Oo. Igwa kitang para sa mag-agom, asin sa mga gurang. Sa Indo yan? Araw kayan, oo. Di pa naka-experience kayan? Ay, magayon. Di ang mga apostol kayan, hugasan ang bitis. And then, si Paddy, mismo mahadok sa mga bitis. Oo, araw siya kayan. Pag nahihiling mo, talagang, itong, garo may igwang goosebump na mamamatian ka. Oo. Tapos sero pa, iyo pa ang itong pagbebendisyon, very very solemn, saka mayo kang ribok na madadangog. And dahil ko aram, pero araw ko yan sinamamati ko katong pag kami sa paghugas nin mga bitis. Di pa naka-experience kasi kaya. Di ka pa ka Miss ka katong pagsakristan mo? Kang sakristan kami, very busy kami pag-prepare kang mga high mass sa prosesyon, mga araw kayan. Sa mo kayan, igwapa nga katong igwapang banggining adorasyon. Kasi may grupo sa Muya baka sa Indo ang ginigibo is sa Sinakulo is si Jesus Christ. Ay si Paddy mismo. Sa Muya kasi sa Calabanga, I don't know if na-experience ko na. Kasi itong nagsisinakulo na itong sinda mismo. Na itong garo Last Supper, paghugas. Garo man yan si garo theater sa theater. Arts. So maybe gwapa naman separate ni itong sa Paddy. Itong kay ba si mga disipulo? Saro ni sa mga programa sa imang programa garo. Pero minun tigigibo sa Catholic church sa mass. Kapag nag-attend ka ng Thursday afternoon, igwa yan. Okay. Sa mga programa. Ayun. Tapos, saro pa, igwa katang inaapod na Friday, Good Friday. Oo. Yaon na dyan, yun na ni ang pinaka sa pinakaman mundo na aldaw. Ayo. Na-experience mo nang magdalan ka tong itong Jesus? Iyo, na-experience na ako. Anong nadalan mong pinaka-grabe? I think ang nadalan kong movie, garo itong The Passion of Christ. Yes. Kasi ito ang garo siguro... Grabe to. Garo very... Dahil ko aram, so true to life
or very basta kakaiba, mafe-feel mo kasi Saka naman si mahihiling mo ang dugo, Oo. ang kulog, ang tunok, ang grabing kasakitan niya, no? Oo, mafe-feel mo si garo si pagsakit niya talaga. Dahil doon sa movie. Saka kung halimbawa relihiyosong tao, garo kung ikaara mo, pagbasa mo sa Biblia, si pagsakit ni Jesus, tapos garo nahihiling mong isinasabuhay, mas sobra pa duman sa imagination mo, ito mismo nahihiling mo. As in talaga, Diba? dai ko talaga makayanan, as in dai ko talaga mahiling, as in napapahibi ako. Oo. Ito bagang tigdalatigo na siya, duman sa may gapo, Oo. tapos kinoronahan siya ng tunok. Ay grabe, itong ang mata niya na, tapos ang likod niya puro latigo. Oo. Ay, naghiribi talaga ako kantuyo sa padala na ito. Tapos, normally mahihiling mo yan sa Channel 5 and Studio 23. Ang Studio 23, yun na yan itong Passion of Christ, na itong English, and Tagalog, minsan tigdadab na lang nito. Kami katong sa Salvation Baybay, Calabanga, may activity kami kato, I think mga aki pa kami, actually bako pang bilog na mariyang utak ko, pero naiisip ko pa, igod yung maning garo big screen na tiglalaag, pinapadalan itong garo Passion of Christ, tapos itong garo, hindi ko aram ko itong garo itong sa first New Testament, Old Testament. Old Testament, okay. Si story sa Old Testament. Garo ito pinapadalan duman sa muya. Garo natatandaan ko pa si mga image kato, lalo si mga story katong tiger baga na ito. Ito taratandaan ko pa to. So ngunyan, ito talagang kasi ako kaya mahilig ako sa Biblia Mahilig ako magbasa ng mga storya sa Biblia. Kaya the moment na magdalan ka ng araw kayan, garo mas kakaiba. Mas iba ang mamamati. Ibang namamati mo, Pero, dahil talaga siya, every year taning naihiling, every year ta na-experience. Pero the moment na yaon ka duman sa event na to, the moment na yaon ka duman sa padalan na tuyo, talagang gabos masasariwa mo, gabos mamamati mo every year na ito ang mahadalan mo. Or anytime na gusto mong dalanon, talagang sasariwaon sa imo ang kulog, ang as in, paparealize sa imo kung gaano ka bless, gaano ka natauan ng pangduwang pagkakataon. Saro to sa mga garo enlightenment para sa imo na baguhon mo kung ano ang igwang pagkabuhay ka ngunyan. Na which is bako dai-inline sa gusto ni mahal na Diyos or baka gusto ni mahal na Diyos. So, yun. So, yan. Ano pa ang nasaro pang naano mo sa... Actually, saro pa sa Good Friday sa Calabanga. Ang ginigibo kasi is garo may mapadalan naman, Sinakulo. It's one of the garosoro sa mga highlights. Tapos pangalawa, iyan mga penitensya. Iyo. Ang penitensya kayan is morning. Garo dadaralanon mo. Garo sa tao, garo it's a kind of show. Kumbaga, garo maidaman si paghurup-hurup or whatsoever. Pero, pagkatapos man, siguro mga alas 10, alas 11, yaon na dyan siguro magabato na pagmati. Iyo. Itong garong, siyempre mapuo na dyan si Siete Palabras. Yan. Ning udto. Siete Palabras. Garo gabos trangkiluhon, garo gabos tuninungon, garo itong garo magabaton sa pagmati mo na dai mo aram kung ano ang nangyayari. Iyo, lalo na kapag nasa probinsya ka. Iyo. Kasi sa mga matsabinto ng Manila, mga busy yan Oo. Saka diin hindi masyadong diin hindi masyadong mati. Iyo. Diba? Saka sasabihin kan sa imo, bawal ka nang magibuning kung ano-anong bagay. Iyo, bawal magsigid, daan. Bawal magpukpok. Pokpok, Oo. iyon. So siguro something yun ang saro kong bagay na naisip ko during Holy Week. Pero iyan ang pinaka talaga, Friday talaga is pinaka magabat. Pero during that time, which is mga alas 12, dyan ko nahiling itong kasagsagan kang init. Iyo. Diba? Nahiling mo yan? As in, kasi igo kami kayo time na naglalakaw. Itong garo nga na pinatensya, naglalakaw kami, nakabitis. Oo. Tapos, maduman kami sa mga istasyon. Tapos, itong pinakainot si Paddy. Kargang-karga niya ang cross, pasiring duman sa mga istasyon. Oo. Tapos, ang mga istasyon na yan, grupo ng mga pamilya. Bawa sa Zone 1, araw ka ni, Zone 2, 3, araw ka yan. Tapos sa
sa bawat altar na igwa duman sa Kaudtuhan. Sa bawat altar si mismong pamilya bagyan. Si ama iyo ang karga katong mabulig cross, mabulig katong cross paduman sa sunod na zona. As in, oo. Tas igwa pa kayan ho. Nalingawan ko pala. Igwa nakaling na katong dakulang cross na may mga labot-labot. Tapos sa simbahan tatawan ka kaya ng papel. Isusurat mo duman si mga kahagadan mo, gabos na wish mo or kung ano man na gusto mong hagadon, bawa kahilangan sana po mawara. Ginigibo pa yan sa kagliliog. Iyan ang magayon sabi pag nag-Holy Week sa kagliliog. Iyan ang pinaka gusto ko pag nag-uuli ako duman sa. Kasi sa naga day ko masyado. Iyan malalakaw ngaya, pasiring nga sa ang iba day managraralakaw ta gusto magpinatin siya day ta ang kaibanan si Crush. Si mga bata. Tapos ang iba nagkakan lang. Igwa pa yun itong sa Calabanga kasi, I think igwa dyan santo na pag Holy Week, garo binababa. Itong nakapako, garo binababa siya, garo naging siya, garo di ko alam kung tinitiko, binabari or whatsoever, para itong garo hinulid, garo ibawan na maray sa pagmati, itong may cotton papating mahamoton. Iyan ang sinasabing, pagkatapos kang paghurup-hurup kang 7 palabras, iyon na iyan si pagtanggal or pagtahob nin mga santo. Kasi may iling mo baga ang altar, di ba rin dyan ang santo? O ang ginigibon yun na itong tinatanggal si itong nakapako sa cross, kung iyon ang yaon sa indo sa simbahan nindo. Tapos ang iba, tarahuban yan. Color violet. May violet, may puti. Asa mo, pure violet. Gabos violet. Depende sa Garo, I think pagluksa, di ba? Garo itong baga parang mimisa sa gadan, tiglalag talaga is violet, di ba? Di ba? Tapos, yun na yan. Yaon na dyan si pagprosesyon kan mga santo, si pang duwa. Yun itong sinasabi mo, procession ulit. Tapos itong, naka-experience ka na sa Semana Santa nita. Siyempre, sa Kristan ka. Itong palak-palak, Takataka. Takataka ang apod sa mo. Takatak sa mo. Takataka. Ayun. Takatak, diba? Tapos, Bako. Matraka. Yan. Matraka. Matraka. Takataka man sa ko. Sorry po. Matraka pala na apod. Matraka, oo. Garo lang yan anong apod duman? Kabilya? Kabilya sa kaplay. Garo bakal. Tapos garo siya, basta siya. Ang tanong niya, tak, ganyan. Oo. Tapos igwapain ka mo sa muya ka to, pagpuprosesyon. Oo. Itong sa simbahan baka Calabanga, sa taas ka to, ang kampanaryo ka to, pinapaikot. Wow. Ang tanong itong pagmapuon ng pagkahalik ang prosesyon, hanggang matapos yung tangdang. Yung kami sa taas, pinapairikot yan. Wow. May sarong taon na duman na disgrasya. Kasi, pagpapaikot, diba? Pagpapaikot mo, kakaputan mo, tapos mabutas ka, marayo ka. Oh my. Yung mabilis pati ang ikot kayan. Pag daing mo yan pwedeng mabaak ang mo kayan, ang payo. Dakulaon kasi na, dakulaon niya na kampana. Sisuano yan na kampana. Oh wow. As in talaga. Hanggang ngunyan ba, ginagamit pa nila? I think ginigibo pa ngunyan, pero daig ko lang aram kung paano pinapaikot. Takad to kami, masakat talaga kami sa kampanaryo. Sa mo, kaya may lubid lang tig babagting lang. Babagting lang. Sa mo, pinapaikot. Which is very, di ba? Garo kakaiba. Oo. Makaluma, pero magayon ang pagdangugon. Okay, pa? Gwa katang solemnidad o paghanap kang lubungan. Iyon si pang banggi. Solidad. Yan. Solidad. Sabi mo solemnidad. Solidad. Yan pala solidad. Sorry. Solidad. Si Dolorosa, yan, masunod ka sa iya, hanapon mo si pinaglubungan ni Ama ni Jesus. So ngunyan, actually, yung manang ginigibo mo yan, siguro, I think around alas 10. Yeah, alas 10 or alas 11. Kasi ning matanga, di ba? Matanga yan. Kasi ba pa kaya gamit pa ng ang matraka. Di ba yan sa lubong? Daiman? Daing. Oo. Ang sarap pa katong makatakot sa muya, itong inaapod na sayos. Ano yung sayos? May sayos sa Indo? Anong klase yan? Sa Calabanga kasi, pagsisimana Santa, may sayos duman sa mo na naglilibot. Ito yung babaeng naka-pure black na may tahob ang muka. Itong garo naka-belo na ito. Oo. Pure black. As in, ako takot-takot ako duman. Itong maduman sa harong nilo, manlilimos. Yung manlilimos. Tapos kung anong nilimos sa Indo, garo itinatabang. Panagpo-prosesyon na sa Calabanga, nakasunod yan kay Dolorosa.
Wow. Tapos may ang tanog pa pati, ang kanta pati, itong guru ibaho na maray, guru itong gurong Guru chant. Iyo guru makahibi o di mo maintindihan sa pagmati. As in, to be honest. Tapos may mga sayos dyan na nakasunod. Kasi may ano dyan di ko aram, may apod sa choir eh. May apod dyan sa nagkakaranta kay Mater Dolorosa. Oh, may apod pa. Iyo may apod sa inda. Wow. So, yun ang ano dyan. As in, sobrang... Diba? Diba, bilog na bikulan dyan kapag nagpuo ng, Kwaresma or ang Simana Santa. Mahal na daw. Grabe. Grabe sinda magkugos. Iyo. Oh, wow. Ibahon sa pagmati. Pero kung digdi sa US, guruma lang, no? Guruma lang. Actually, sa mga nagdadangog. Ang iba yan siguro. Yan po kami ngunyan sa US. Digdi po sa US, mayong Semana Santa. Ang uso lang po digdi, Easter Sunday. Ang Easter Sunday pa po digdi. Aram mo kung iyo po ang paghanap ng sugok. Ito bagang bani, Easter hunting. Yun nakakamundo pong maray na sabihin mo, anong ibig sabihin? Kasi one time na hinapot mo yan sa mga katrabaho mi. Sa Indo, anong kahulugan nindo kang Easter Sunday? Oo. Mailing mo yan, miski po sa trabaho mi. Ang sa Inda pong mga likod, sa Inda mong mga harap duman sa may mga kasi may mga laganan ng mga design sa likod, sa harap kan sa Indang pinto. Mailing mo puro mga egg, bunny. Ayo. Kasi sabi ko, nagsusugok na palang kuneho. Ayo. Garo yan. Garo something na nagpapasalamat ako na ako nagdakula as Pilipino or as Bicolano. Kasi namulatan ko si pagkugos kang reliyon, na namulatan ko si pagiging respeto. Si pagtubod. Actually, kung totooson, may ibang relihiyon na man nagpa-practice kayan. Ayo. Kita bilang Katoliko, as in grabe ang practices ta during Semana Santa. Mm-mm. Pero yun nga yan, garo nababari, garo nag-iiba ang paghiling. Dahil nga di ay man talaga dapat kasi ayon sa Biblia. Ayun. Pero I think as part of the tradition, kung ano si kinamulatan mo, ano si pagtubod mo. Kasi ako mismo, kung ano si pagtubod ko, di na mababari. Ayun. Ako nagtutubod kay Amang Diyos. Nagtutubod ako kay Jesus Christ. Si mga practice ka to, tinutubod ko man. Pero syempre, iba-iba. Nag-iba ang panahon. Diba? The moment na mag-iba na ang panahon, pero naaraman mo kung ano ang tama sa kasala. Iyo. As in, naaraman mo kung paano ka dapat desisyon, pagiging makadiyos mo. 'Di ba? Kasi pwede ka man magsimba. Pwede ka man magpangaji, magnovena ning sa diri mo. 'Di ba? Di mo kay puwan ipahiling sa tao na ikasarong relihiyoso. Ang iba kaya sinasabi pa ninda, kini-question ninda ang ang presence ni Lord. Ang iba sasabihin pa, to see is to believe. I don't see it. So, why should I believe? Mga arrogance ninda. Pero, sabi nga ni Kayan, kung ikaw talaga nagtutubod, bako man lang yan sa nahihiling mo. Minsan sa namamati mo yan. And then sa sa pagtubod mo mismo. Sa kung anong kinadakulaan mo. Siguro, yun sa kuyang sarong bagay, kung anong kinadakulaan mo. Kasi, halimbawa, di ba nga, si mga aki ngunyan, na halimbawa, day namulat sa pagiging reliyoso. Garo day nagiging kompleto ang pagkatao. Iyo, garo may kulang permi. Garo perming may kulang. Day man sa gabos, nakakamati ka yan, pero, mostly nahihiling ko, naririsa ko. Saka minsan minsan ang tao kadaklan na tao, minadulok sa o naiisipan ninda na may Diyos kapag may pagsubok sa inda. Iyo, may kakulangan sa inda. Mapangadji lang kung madulok lang. Yeah, diba? may kahilangan na o may namumundo or kung ano pa man naman pinag-aagihan. Iyo. Pero minsan, dikit lang ang sa tao, dikit ang nagpapasalamat. Bibihira. Ang iba. Siguro, ining episode ming ini, actually sa paaging ini, garo ini man ginibo mi para at least pasalamatan
or siguro i-offer me ang success kang sa tuyang programa. Ang project na ini sa kay ama sa pagtubod mi. Kasi inot-inot na sa gabos, daiman po magiging maimamaterial ang mga bagay na ni. Kundi dahil sa iya. Kundi dahil sa iya, bako sa kabutan niya. Kung kami man lang po instrumento, kami man lang po siguro ang ginamit. Kaya siguro, ini na po ang oras para at least siguro gamiton mi para makatukdo, maihiras kung ano man ang sumaro sa indo sa mga gibo-gibo kan sa tuyang banwaan. Oo, sa during Semana Santa. Pero ini nga na yung sinasabi ko, na sana ang pagiging banal, ang pagiging religyoso bako lang Semana Santa. As in, ang pagpangadji, ang pagpanata, maski mayong taong nakahiling, pwede din ng gibo niyan. Mas maray pangani kung solemn, mas maray pangani kung kamulang nakakaaram kasi nagkagawa ko mo ng close encounter kay Lord. So, yun ang masasabi ko lang, na sana padagos kitang magtubod, na padagos kitang paano sa iya. Yo. So yan, yun sa Biyernes. So pinakalas second to the last, Black Saturday or Sabado Santo. Sabado de Gloria. Oo, yeah. Sa Sabado de Gloria, actually, may naman masyadong ginigibo. Iba katang Via Crucis, ensayo kan mga Easter Angel, di ba? Vigil, yaw na dyan si pagbunyag, blessing kang kalayo, asin tubig. Oo. Yan yung mga aktibidades na nahihiling ta sa simbahan. So, pagkatapos kang pagmundo, yaon na si preparasyon para sa satuyang pagkabuhay. Oo. Yun na ang inaapod tang Domingo nin pagkabuhay. Yun na yan si bago kaya si pagbendisyon kang tubig asin kalayo. Ayo. So, pag Domingo na, yun na yan ang pagtunton. Iyo. Kang mga Easter Angel. Early morning. Mga 4 a.m. ba yun? I think 4 or 3. I think 5. Alas 5 ba? Di ko aram. Ano ko alas 4 eh. Alas 4. Ano ako kato, itong pirma ko katong yaon duman sa gilid. Itong nagsasabwag ning burak. Pag pababa na ang ni. Osana. Nag-Easter Angel ka naman pala. Easter Angel ba? Itong tugtutuntun bakit sa gilid. Kami itong para kanta lang. Dahil ko aram yan. Dahil man ako, ayun na nga niyan, siguro, kang sakristan ako, siguro pag Domingo de Ramos. Domingo de Ramos. Sorry. Sa Domingo din pagkabuhay, iyaw na ako niyan. Iyaw na ako sa harong yan. With the family na ako kayan. O, di ka magsimba? Nagsisimba kami. Di ka magdalan? Nagdadalan kami. Oo. Pero, syempre, sa dako ng tao, di ka naman makipagsuksukan kaya. Di ba, sa tuntunan, mahilig mo sa tuntunan. Tapos may mga angels duman na itong nagsasabuang nagkakanta. Yan, ako kaya. Sa gilid. Oo. Ayun. Tapos, ang aabang-abangan pa dyan, ito yung bagang pinaka talagang moment of blessing or not blessing. Kapag ang Easter Angel, kukuno na itong veil, baga, itong veil ni Ina, ni Maria, itong itom naman to. Kapag nabutasan daa ato, buong year daang, dimalas. Nakadalan ka na ba? Ayun, nakiling na ako. O ito yan naman, pigko ko Oo. Kang Easter Angel. O pag nakuha ato, urugmahan, grabe, paralakpakan, tapos minsan may pasinda, may paibon. Ayun ang pagtubod sa Indo. Ano sa Indo, Mayo? May lang. Pero, ako di man ako sabi ko, hindi ako pag Domingo de Gloria. Siguro, with the family, simbahan na lang kami. Yun na yan. So, di nga, ikaw magdadalan ng pagtunton. Tas siguro may man sa family mo yung na ituntun. Ano lang kami, siguro nahiling ko lang itong garo pag di ko haram. Lingaw ka na? Lingaw na ako, to be honest. Ako di ko talaga malingawan. Kasi simba lang ako eh. Actually, simba lang ako. Domingo de Ramos. Kasi garo maugmahon na yan pag Domingo de Ramos. Ay, Domingo de Gloria pala, sorry. Yun. So, yan. Yan ang pinakamagayon na saro sa mga pinakamagayon na month kang sa buong taon. Ang Holy Week. Ayun. So,
Bilang pasasalamat po sa mga paradangog sa samuyang Taga Bicol Podcast. Salamat pong maray sa daindong sawang pagsuporta. Salamat po sa tuyang kagurangnan na nagtao po sa tuya nin wisdom, nagtao sa tuya ning blessings na kamo maging saro sa mga taga-dangog mi, saro sa mga taga-suporta. So, yan. Ini po si Bon. Ini man po si Christina. Asin ini po ang podcast na ginibo para sa mga Oragon. Ini ang Taga Bicol.